Perkenalkan, nama saya Sofana Putri dari tingkat 1B program studi D3 Kesehatan Bisnis Pembelajaran Indonesia. Jadi di sini saya akan melakukan verifikasi alat menggunakan boiling. Baik, di sini saya sudah menggunakan APD yang lengkap seperti jas lab, papan nama, masker, dan handscoon. Alat dan bahan yang telah saya siapkan yaitu boiling, Desinfektan, baki instrumen, sikat dan wadahnya, sabun detol, mangkok berisi alat yang akan disterilkan, orentang, handuk steril, wadah yang sudah diisi air. Pertama-tama, kita tuangkan desinfektan ke dalam air sehingga membentuk larutan desinfektan. Hingga 20. Masukkan sabun ke dalam wadah sikat gigi. Sikat alat sesuai alur-alurnya. Alat-alat yang telah dicuci diletakkan dan diatur di atas saringan boiling dengan baik. Mengisi aquades steril ke dalam boiling dan diukur agar alat-alat akan dapat terendam dengan baik, kurang lebih 2 cm di atas permukaan alat. Sambungkan dengan aliran listrik dan hidupkan boiling. Mendidihkan aquades steril sampai 100 derajat Celcius. Memasukkan alat-alat pada waktu aquades steril mendidih. Mengatur alat-alat agar dapat terendam dengan baik ke permukaan aquades steril kurang lebih 2 cm di atas permukaan alat. Menggodok alat-alat selama kurang lebih 30 menit. Setelah kurang lebih 30 menit, putuskan aliran listrik. Siapkan handuk kering steril dan letakkan di atas tray. Keluarkan alat-alat tersebut. Tutup alat-alat tersebut menggunakan handuk steril dan diamkan selama 20 menit.
Lakukan masase untuk mengeringkan alat-alat tersebut. Setelah kering, alat-alat diambil dengan korentang steril dan letakkan alat tersebut pada baki instrumen steril. Setelah kering, alat-alat diambil dengan korentang steril dan letakkan alat tersebut pada baki instrumen steril. Yaitu pada keempat sudut dari diberi tablet formalin. Simpan alat tersebut pada jengkal kabinet menggunakan korentang. Kembali dental kabinet agar terhindar dari kontaminasi debu serta udara luar. Membersihkan kembali alat-alat yang tadi digunakan untuk desinfeksi boiling. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Dadah.